Tere kõikidele suurtele ja väikestele Kigu TV vaatajatele. Jõulukuu sündmustest räägivad teile Kati ja Maris. Esmalt kiikame, kuidas läksid väikestele suurte Christmas show proovid. Uurime, mis toimus jõulupidubades. Tõusime tantsulisse meeleallu. Kilastame päkapikulat. Tutvume jõululaadaga ja muudki veel. Pidin Kati saatma juba Christmas show'd filmima, aga lähme vaatame, kuidas proovida tänevad. Milline kingitus on sinu arvates kõige armsam? Mina arvan, et ikka see, mis on ise tehtud. Aga kas sa teadsid, et 5. klassi õpilastele seati üles käsitöötoad, kus nad said enda lähedastele midagi ise valmistada? Ei teadnud. Aga lähme vaatame. Vaatame. Opäkka pik-pik-pik-pik talle ütlesin, kas pole tore, et siin kohtasin. Opäkka pik-pik-pik-pik talle ütlesin. Kati, kas sa tuleksid minuga tantsima? Ma ei tea nüüd. No palun, tule ikka. Aga ma arvan, ma jätaks vahele see kord. Isegi esimese klassi lapsed on rohkem hakkajad kui sina. Tegelt? Tegelt. Sinul päkapikud käivad? Muidugi. Kas sa liiga suur ei ole selleks? Kati, ei, see õpetajatel käivad päkapikud. Tegelt. Päriselt, tule ma näitan sulle. Kati, kas sulle laadad meeldivad? No, muidugi meeldivad. Jõuludel on ju seal tore kinki osta ja nii. Aga kas sa tahad näha, kuidas meie enda koolilaat läks? No, aga lähme vaatame. Maris, kas sa jõulupeale jõudsid? Kõikidele ma küll ei jõudnud. Nõrk oled! Las ma näitan sulle! Jõuluvana punanina hüppas üle laualina. Laualina kärises, jõuluvana värises. Kallis armas jõulutaad, too meile mootorpaan. Käbi, käbi, luuletus saigi läbi. Need ei ole sussid või papud, mida iganes on musta värvi, siis seal üleval pool on valge krae, mida iganes. Ja siis need jalad on punased ja siis natuke katuse otsas on ka veits mingisugust lund. Ja siis taevas on siinine, kus sul on must marker ja siis
tähed võid ka taevasse teha, kus sa tahad ilususe mõttes. Tead, Kati, ma pole juba nii ammu teatris käinud. Aga sul ei olegi vaja kaugele minna. Kuidas nii? No, meie kooli näitering sai hakkama imetoreda etendusega Patukahetsejad. Ma ei teagi sellest midagi. No, aga tuleme näita sulle. Lähme. Oh, kas, mis teed seda? Mis teed? Patu lähen kahetsema. Näe, loe ise. Jõulukonna korraldus. Kes on patune ja pole seda patu kahetsenud, jääb täna koolima hingita. Maris, kas sulle meeldib rohkem laulda või laule kuulata? Ah, ma saan mõlemaga hakkama. Aga kas sulle jõululaulud meeldivad? Väga. Väga tore, sest et minul on just paar salvestust jõululauludest. Mis klassid? 10-12. Ah, neid tahaks küll vaadata. Ah, vabandust, kuulata. Tore saade on olnud. Tõesti, mina olen küll jõulumeeleolus. Aga lähme vaatame kuuse alla. Enne tuleb salmid pähe õppida. No aga jõuab. Tšau siis. Tšau.